好，这是好了，了解了吗？很清楚啊，很简单，其实这个啊，因为什么呢？其实就是讲一个继承物品的一个过程啊，涉及到几个词，我们来看一下啊。第一个这个valuables 啊，所有的 valuables 就是贵重品，就是 valuable 啊。这 valuable 是一个事实简称，一般来说我们可以说 valuable belongings 啊。我们下车的时候会用到这个词啊 ，Don't forget to take don't forget to take your valuable belongings 啊，你大家不要忘记贵重物品啊，这是 valuable belongings。然后其他呢，还有一个 digital camera 啊 ，digital 什么意思？Digi 就是数码啊，那么 digital camera 是数码相机啊，这个 jewelry 啊 ，jewelry 是珠宝首饰啊，珠宝首饰啊，项链怎么说？